Jorani Kok Panda naitung ne ani khapang ni khasuk rangsang ni takhuk tei bukhuk sorong no norok no jotono no ani khapang ni tei khulumung yapharu tini kisisa norong bagai Jorani Kok Panda tubui faika tini ni o Jorani Kok Panda ni duita topic norong bagai ang tubui faika ek number topic hingke tipra sarok buini kahamno naimania abongkai ek number topic 2 number topic hingke sakni rengmani iba manmani no buinobo frunggei tisana naya o 2 number topic no tuino tini kisisa o Jorani Kok Pandani bisingtui norok bai kok thaisa thainei sebai sugrubui kok no tui salainai tipra sarok buini kahamno naimania fiaba o topic go joto tipra sarok no khobjagya ang puila sigang norong thaniwa ang nagarsano tipra sarok buini kahamno naimania o sataniwo kabangwa sini takhuk tei bukhuk songrong no khahamyangui mano fiaba o topic go joto tipra sarok khobjagya norok kaham kai puila sigang no bujinani khlaidi tamoni bagai ang tini o topic no tuima phaikya hingke naidi raksani takhuk tei bukhuk song baksa kami amsai rogo sini tipra sarok tabukbo buini kahamno naimania omahai tabukbo sini tipra sarok ni bisingo no tongkhu buini kahamno naimania abo bobo hai kahamno naimania romdi example tabuk nung jesa muksa phono khlaiei ba nini live kaham goi thangka rengmario phanong thung ba business phanong thung ba nong nukhungo nung mal matariwi phanong thung ba nini rabat bagan kabang khai kaiei langai phan thangdi fiaba omtui rok no baksa sin tipra saroni bisingo tabukbo kami amsai bising basango omahai kaham jinis no nugui mania haigeba bokha kionai mokolo na kerengya ngnai omahai sini tipra saron bisingo tabukbo tongkhu to tongkhuna fiaba angle poitu khlaio tabukbo tongkhu omahai sini tipra saroni bisingo gobangma kwrui phano 100 ni bisingo fiaba ordek 50% no omahai tipra sarok sini bisingo tabukbo buini kahamno nasigi mania haigeba buini kahamno nugui mania bokhawo bini joli mani phainai nasilemung phainai tomuno nasilemeni bisingtui bonono kahamni hamyao tlangmaya tlangai mania hingke fiaba bo jesa mungsa phano nono khlainani bagai bini thani bo kaisa side mung haigaba wansumung em kaisa bonna hanai fiaba rangsani takhoktai busong norok kaham ke wansubini di ang tini o topic tubui phaimani no tongo tabukbo sini tipra sarok buini kahamno nasigbe umania plus habo hamjagya bo sob সময় no naslemung bokhawo sob সময় tongoi no tongnai tamni bagai hingke o nini kahamno bo naslemani bagai hamjagya angman bagai bo nungbai sob সময় no tamnai kok satai phanongoi tongnai haigaba nungbai walainani phano musung tongnai ha yakhaiba nono bo jaga sepman obahai khlainani bagai sob সময় no bin thaniwo omahai wansumung kasawai tongnai omahai para bisingo totong obose
आं जत नायथंनाय लोगोरं थानिबो आंनि सोंनानै मुसुंगो निनि काहामनो नासिकमानिया हायखाबा निनि काहामनो हामजागिया नों काहाम खालामनानै नगै ननो साजागिया नाय ननो हामजागिया नाय ततं निनि लाइबो तदा तं निनि पारा आरि गाना गेनिबो तदा तं अबसे नरं थानि आंनि सोंमुं तिनि रांसानि ताखक ताइबोसो 2 नाम्बार हांखाय साकनि रोंमारि इबा मानमानि न बुइनबो फुरुंगै दिसना नाया आव सिनि तिब्रा सारक बाक्सा रोंगै थांगौ साक रोंगै दङ तिनि साक बेलाखिनि सिजागै दङ फियाबा ते खरकसा बिनि ताखक तिनि सिया हा हायखाबा बिनि ताखक तिनि रोंगिया फियाबा अमा हायबो जों तिनि प्रेक्टिकेलो हायखाबा गामि आमसा दग जों नुगै दङ आबो जत बरंनि थानिवया जत गामिओ तंगलाग आं खाखाव फियाबा कायसा कायनै सिनि तिब्रासा बारि आमसाय रगो अमा हाय बरबो दङ साक सिमि रोंगो साक सिमि सिउ फियाबा ते खरकसा ओ सियानो ते खरकसा ओ साइमियानो बो फुरुंगै तिसावै लांनानै मुसुंया अमाहाय बरकबो अमाहाय तिब्रासाबो सिनि तिब्रासारान बिसिंगो दाबो दङ आं पयद खालायो गोबां गोरैफानो फियाबा दाबो मेक्सिमाम 30% 40% अमाहाय सिनि तिब्रासारान बिसिंगो दङ साकनि जि रों तंफानो साकनि जि si tongphano tekaisa borokno phurungoi bono tisawi tlangnani naya bo jesakabano tongthung bo thwifano tongthung obono ang nainani kokya omahai sini tibrasaron bisingo tongo tomungno sin tibrasaron bisingo nung sak rungoi sak siwi tekaisa tibrasano nung phurungya hingke tekaisa tibrasano nung फोरोंगै तिसाया हिंके फियाबा सिनि तिब्रासा दफा जों हायनो हाय आ सिया बरक बो सियावनो तंनाय आ रोंया बरक बो रोंयावनो कलाय तंनाय तामनि हिंके खरसा रोंनाय बो फोरोंगै तिसायनाय बागै हेदिबा खरसा सिनाय बो बनो सियानो फोरोंयानि बागै सिनि तिब्रासा रक जों सावै सुगै मानया तरै मानया सिवै मानया अमाहाय नंलाय दंगो हेदिबा si thangpano baksa o sinai rok siarokno phurungyani bagui gorong rok o siarokno phurungyani bagui sini tibrasa rok baksa kami amsai rogo tabukbo siaba sia nongui tongo tamni bagui hinkhe bono phurungnai kwrui bini gana ganio gorong tongphano roंgnai tongphano sinai tongphano bono kahamke phurungoi sojawi tisani bagui no baksa sini kami amsayo sini tibrasa rok tini siaba siano tini o boni dofani borok ba tini thoki jagoi ha gobang mano khlaijak tongo phiaba oma hai tongno sini dofani bisingo gorong rok siarokno phurungoi tisaya hingke sinai rok siarokno phurungoi kuchugo tisaya hingke phiaba sini tibrasa rok bufuru sung kuchugo kaimanai hediba bufuru kaimanai nung khoroksa sinai borok bo nung tekaisa siano phurungya hingke nung khoroksa roंgnai borok bo tekaisa roंya borokno nung phurungya hingke sini tibrasa rok oboni bagui no sung tini suk phojonto sung tini jaga o sianglai tongble sini tibrasa rok saimi angui tongo ha saimi angui tongo kagos kaisa khaina bo baksa korong rok bin nukhungo thangai phurungya oma hai ke khaidi oma ke khaidi ha oboni bagui sini nukhungo baksa ni tagbo kagos kwrui sudu kagos simia bibinno tini ligi lagai tongo tamni bagui hinkhe bo siaba tini siya nongui tongo pheba o sinai hinjaknai rok o mokol panai rok o siya rokno kahamke phurungoi tisani bagui te kahamke borokno tamhnai
borokni je rongmari no borok no phwrwngoi tui duli tisani bagui no sini tipra sarok baksa ang haina hai guru githangka sana musungo baksa kamio tabo sini tipra sarok kwbang mani sia sawi manya ha sawi manai tongphano borok no sayani bagui phwrwngyani bagui omo hai kwbang ma sini tipra sarok omo hai ngui tongo oboni bagui no swng kusung sini tipra sarok dofarok ras amalni simi bobagra amalni simi sini tipra sarok tonglai femeni o tipra hasteo phiaba takbo sini tipra sarok baksa takbo sia omukho hai nglai tongkhu tamni bagui hingke borok no o sinai rok kusuk phwrwngyani bagui no wngkhana hini ang khakao o rwngnai rok borok no kaham khai phwrwngyani bagui no omo hai sini tipra sarok baksa tabono kwlwgui tongkhona hini ang khakao hingke oboni bagui rangsani takhoktai buksong ang norok no paithago obono kok sanani musungo nung khoroksa tiprasa ngtui nung siwi tongkha hingke rwngui tongkha hingke tekaisani ni takhok no siangui tongkha khai nung phwrwngui tisanani khaidi tekaisa takhok rwngyangui tongkha hingke nung jotesto nini rwngmano nung bono phwrwngui tisanani khaidi omo hai khaikya hingke sini tipra sarok jotono buibai buini dofani borok bai aswk kadul jaglak aswk buka swnam jaglak oboni bagui no nung jesafano rwngdi jesafano sawi mani nung phiaba nini o rwngmano tekaisa takhok no nung phwrwngnani khaidi phwrwngui bono bo kusugo tisanani khaidi nung haikhe no kusuk lebalo langnani khaidi rangsani takhoktai buksong omo haikhe swng tonglaikhe hingke omo haikhe khalaikhe hingke sini tipra sarok naidi twrwk aswk buka tonglak aswk sia tonglak tei aswk kwrwi bigra bo tonglak tei bibinno jagao no sini tipra sarok joto jaga no active oi thanai bibinno jaga no swng ekdom kaham oi thanai rangsani takhoktai buksong hingke aswk sawi no tinini o Jorani Kok Panda no ang orono pairikha haike rangsani takhoktai buksong norok sal brum no norok o channel bai kwrwngui tongdi tei tabuk phano norok o channel no subscribe khaiyako hingke norok subscribe kaisa khairi baijadi omo wngkha norok no hamjakmung haike tini ba gamsung no paithakgo haino haite oisa jotono no khulumka।